Also, ich mag Tiere. Weil dann kriegst Maden und mit Maden kannst du unsere Fallen füttern. Jetzt müsst doch normalerweis die Höhle schon langsam kommen, oder? Wenn mer net schon vorbeigelaufen han. So, gleich wieder herrichten. Mein Langspeer. Maschallah. Schaut grad sehr lustig aus. Halber die en Bogen in der Hand. Halber die en Bogen in der Hand. Ja. Okay, ich hab keinen in der Hand. Obsidian? Wo ist Ich hab grad Obsidian aufgeklaubt vom Boden. Also aufgeklaubt. Ich hab Eisen. Mamdu? Mamdu? Ich hab ein bissel Angst. Ich hab dich vorhin. Das ist ein großer Stein. Den nehmen wir mit. What the fuck? Stein. What the fuck? What is this here? Stein, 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 Stein. Gott, da geht's irgendwo raus. Da geht's auch nochmal links rein. Ah, wir haben ein bissel drüber. Weißt du, was das? Weißt du, wo wir jetzt hin? Ja. Na? Auf der anderen Seite. No. Doch, wir können da jetzt umkraxeln. Haben wir auf der verbotenen Seite? Ja, nicht auf der verbotenen Seite, wo du jetzt meinst. Wir sind jetzt bei Lambda 2, oder? Nein. Wo, da gehen wir jetzt hin? Da sind wir nur auf der anderen Seite vom Berg. Jetzt gehen wir Richtung Lambda 2. Aber wenn das schon Niete war, beziehungsweise was heißt Niete? Eine Abkürzung ist es eigentlich für uns jetzt. Au! Da geh her! Ich hab dich schon. Mein Name ist Thomas Arbeitsfetz, du. Du musst ihm einen Headshot geben. Dann ist er gleich tot. Also, ich mag Tiere. Warte mal, jetzt liegt einer, da kriegen wir bestimmt Fell, da können wir uns ein wenig einkleiden. Bestimmt kriegen wir da Fell. Ah, wie er draufkniet. Der Jägermann, du. Ist bestimmt ein Schlupfmehl wert. Es ist bestimmt ein Schlupfmehl. Ja, ich bin zu schwer. Muss man was angeben? Ja. Was denn? Obsidian. Knochen kannst du alle wegegeben. Wegwerfen. Okay. Wieder runter, gehen wir schon. Genau, wird's auf der bald voll. Lambda geht's da um, glaub ich. Mit mir der Huria, die Lambi hat die Seie da. Das ist der Wasserfall. Da müssen wir noch drüber. Und dann durch einen Teufel. Okay. Ich hab irgendwas. Oh ja, noch Parasiten. Ah, hat sich schon erledigt. Parasiten? Ja, hatte ich gerade noch, aber alles gut. Ich nehm noch ein paar Bananas mit, ich weiß ja nicht, was da jetzt kommt. Das ist ein Kokosgrün. Mandu, kommen Sie? Ja, warten Sie noch kurz, ich muss mich noch geschwind waschen. Ja, waschen Sie sich doch mal. Waschen. Ich bin so ekelhafter. Sie stinken immer so. Sie stinken immer so. Oh mein Gott, ich bin ja auch ein bissel ekelhafter. Auf nach Lambda 2. Weißt du noch, die ersten paar Folgen, wie wir an Frosch gestorben haben? Ja. Das war so ein Ja, Mann. Mandu? Warum gibt's Bambus? Bambini! Erkunde verbrannten Bereich der Karte. Erkunde verbrannten Bereich der Karte. Mia, I found the Lambda location, and it looks nothing like our tent. Then what is it? Lambda 2 ist also ein heiliger Ort, an dem die Yabahuaca Ayahuasca herstellen. Soll ich noch mal davon trinken? Ich kenne das Rezept schon. Ich muss mich nur daran erinnern, was passiert ist. Müssen wir wieder mal ein bissel, weißt du, Manuel, da brauchen wir wieder mal ein wenig so ein Schnapsal, weißt du? You just have to keep going. I don't know if I can make it. And it took me so long to get here. You can make it. I'm here with you, aren't I? And I'll be with you every step of the way. Nimmst du das mit? Just stay strong for me. Oder lossst das liegen? I will. I promise. Und ich bin voll. Ah, den verbrannten Bereich der Karte. Jetzt hammer benannt. Gehn mer in die Höhle oder gehn mer dort im Berg uffie? Wart noch mal geschwind. Lass mich noch geschwind da ein Bett bauen, falls so ein Scheiße geht. Da is ein Bett. Wo? Da is sonst nix. Ach so. Da is ein Bett. Ja, okay. Na, passt, hat sich erledigt. Dann gehn mer da hinten uffie. Den verbotenen Westen. Hello, guys, what's going on here? Eigentlich is ja der Osten, aber is wurscht. Hallo. Oh, hier, Äffchen. Auf alle Fälle hammer mir keine Karte mehr, gell? Ab jetzt hammer locker, oder was? Ja, Manuel, mir müssen mal wieder ein bissel einsaufen für den Zeig, damit wir wieder durch können. Wie viel wird man denn? Ja. Mia, I need your help for a sec. I've got a rock in front of me covered in tribal drawings. Can you help me with the translation? Sure. Tell me what you see. Okay. There's two people, one black and one blue, with a rock between them. There's also an inscription. O-T. It might be a sign for a sort of spiritual passageway. The natives believe their ancestor spirits still live in the jungle and can be reached through certain rituals. The passageway also prevents evil spirits from returning. Great, but that sure as hell doesn't help me right now. I need a sign for a physical passageway. Wait. I have an idea. Over and out. Stelle noch eine Ayahuasca her und trinke ihn. Also müssen wir uns mal wieder richtig einen sauber reindüdeln. Ja, düdelt mer wieder mal so richtig einen rein. Alles klar, Monkey. Ja, ich tät sagen, ich schau mir jetzt die do Gegend noch ein wenig an. Hallo. Und dann rüsten mer uns voll mit Bambus. Suchen mer uns das Zeig zusammen. Weißt schon? Was tun wir dann mit Bambus? Was? Was tun wir dann mit Bambus? Ja, unser Gestell fertig bauen. Aha. Das Zeig weiß ich noch, wo mer's herkriegen. Ich glaub sogar, dass mer en Teil. Nein, ich glaub, das is, wenn dann schon vertrocknet. Aber das kriegen mer hin. Wir müssen nur jetzt einmal schauen, dass mer Bambussachen mitnehmen. Füll dir dein Inventar mit Bambusstöcken an. Gern. Ich nemm dann wieder lange Stöcke noch mit, zusätzlich. Ja. 10 Stück kannst maximal nehmen von die Bambusstöcke, is dir bewusst? Oh no. Na, kann man mit den Händen zusammenhalten. Mach's mit Ding. Ich hab keine Axt mehr. Mit Sammeln. Ach so. Rechtsklick sammeln. Nein. Da liegen ein paar Scheithölzer. Wie schaut's denn aus, bambusstockmäßig? Achso. Ja, dann nemm ich da die lange da mit. Ja, ich bin überfüllt. Ich bin mit einem normalen Bambus schon überfüllt. Alles klar, Meister. Wirklich. Das is ein bissel voll Bambusscheitholz. Ah, können wir das überhaupt mit reinnehmen? Ah, nein, weil wir über Ding müssen. Also die großen kannst net mitnemme, glaab ich. Das Gute is so, dass es net weit is. Weißt, mir machen halber die Weltreise für das. Für den Bambus. Dabei is er glei um unser Eck um, aber mir haben keinen Kletterhaken net gehabt, gell? Das war ja eigentlich e Win-Win-Situation letztes Mal. Win-Win. A Win-Win. Oh, unser Lagerfeuer läuft aa noch. Also super. Bist du schon wieder daheim? Da is e Vogelnest! Das hab ich schon öfter gefunden. Bist du schon wieder daheim? Ja. Pfauenbarsch haben wir gefangen. Hä, wie bist denn du gegangen? Einfach im Fluss entlang. Einfach im Fluss so entlang, oben zu. Ach so. Aha. Ja, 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 ja. Und da muss jetzt Lambda 2, brauchen wir ein wenig Ayahuasca. Ja. Ich brauch Bananenblätter. Haben mir da net noch liegen? Puh. Ich hab keine Ahnung. Getrocknetes Arafleisch. Da haben trockene Blätter, du kannst da noch zwei holen. Yes, sir. Erkunde den verbrannten Stelle noch eine Ayahuasca. Da brauchen wir die rote Blume und die riesengroßen Hügyak, Bantriopsis Liane. Genau. Bantriopsis Liane hab ich. Jetzt brauchen wir nur noch die rote irgendwas Blume da. Und die find ich jetzt am schnellsten wahrscheinlich hinter beim alten. Man kann sogar töpfern. Kann man töpfern? Ja. Mann, das war ja hardcore. Weißt? Töpferware Mandu Mandu. Sowieso. Ich will noch geschwind die rote Pflanze, weil die weiß ich noch, wo die gelegen is letztes Mal. Machen Sie das, ne? Dann geben wir uns wieder ein wenig einen Schuss. Ja, freilich, da haben wir eh schon lang nimmer gehabt. Jetzt wird's eh mal wieder Zeit, dass wir uns einen schießen. Psychoteria. Gut, ich hab es. Okay. Komm noch nach Hause, kurz schlafen und dann geht's los, aber du. Ja, das hört sich ja direkt gut an. Dann schnarren wir rein, du. Dylan? Bitte, Clown, bitte. Ja. Knochenaxt. Dödödöm. Schlafen? Ich hab en Pfauenbarsch. Wenn du jetzt räuchern. Kann ich net räuchern, den muss ich erscht sammeln. Ja, kein Platz mehr im Inventar für Fleisch. Sagt dir das, was für en Punkt, dass wir angekommen haben? Das is traurig. Da fällt's aber dann schon weiter. Hey, das reicht jetzt da wieder. Kann man noch was trinken? Schlafen. Warte, ich muss Fleisch noch, oder sonst verbrennt's. Ja, ich hab's geräuchert. Schlafen. Das Geräucherte sagen so, weil da fehlt. Ah, geräuchert. Schlafen wir eh bis um 7. Alle. Das hört sich auch noch wieder. Respawn. Ja, das muss ich jetzt aktualisiert. Muss ich fast noch da warten. Dauert nicht mehr lang. Hey, schauen wir uns an die Fallen durch, weil da is nämlich schon wieder Fleisch. Ja. Also unsere Fallen rentieren sich, da kannst du sogar Bananen reinwerfen. Das heißt, ich werde demnächst noch Bananen anbauen. Warum, was hast du jetzt gefangen? Und ein Knochenlager haben wir auch schon langsam. Ein Wasserschwein und ein Pekari-Schwein. Also ich war jetzt wieder perfekt ausgerüstet. Muss ich dann noch untersuchen und nochmal waschen und dann bin ich auch so weit. Mandy. Hast du einen Egel? Piranhas. Ja, die beißen das Sack ein, wenn du drauf schaust.